La pluie frappait contre les vitres comme un cœur qui refuse de s'arrêter. Héloïse tenait la poignée. Sa main tremblait entre partir et rester. Mathieu dit « Et au gars, si tu pars maintenant, je ne te le pardonnerai jamais. » Yo, sa voix se brisait, pareille à la lumière qui vacillait dans la pièce. Elle ferma les yeux, respirant le parfum du vieux bois, la poussière du souvenir. Le tic-tac de l'horloge sonnait comme une condamnation. « Ogé, tu sais que je reviendrai, Yeux, » murmura-t-elle, sans oser le croire. Mathieu fit un pas. Le plancher gémit. Son souffle s'éteignit dans la peur. La porte s'ouvrit lentement. La pluie entra, froide et salée comme une larme. Héloïse laissa tomber son écharpe. Un geste minuscule, un cri muet. Puis le silence, un vide plus bruyant que la tempête. Et dans ce silence, la promesse flotta, fragile, incertaine. Elle a promis de revenir, mais jamais le jour. Mathieu resta seul, écoutant la pluie avaler la ville. Chaque goutte semblait frapper sa peau. Il posa la main sur le mur encore tiède de sa présence. Camille entra sans bruit. Son regard inquiet cherchant des mots. Il dit « Ega, elle reviendra, tu verras. » Yo, mais sa voix tremblait trop pour y croire. L'odeur du café froid, le tic-tac persistant, tout criait son absence. Camille s'approcha, posa sa main sur son épaule. Le silence entre eux valait un aveu. Et si elle ne revenait pas? Héloïse marchait dans la pluie. Son ombre collée au pavé luisant. Une voix dans sa tête murmurait « Ega, tu mens encore. » Le vent arrachait son souffle. Elle ferma les yeux, espérant que la pluie effacerait sa faute. Mais le souvenir de son regard restait brûlant. Comment revenir quand on a déjà disparu? Camille trouva la lettre sur la table. Les mots tremblaient d'encre et de regret. Yoga, je reviendrai quand le jour aura cessé de me juger. Yo, c'était la seule phrase lisible. Mathieu la lut 100 fois, chaque mot devenant un battement de cœur. Il ne savait plus s'il voulait qu'elle revienne ou qu'elle reste un fantôme. Le papier sentait la pluie, le parfum d'un départ. Pourquoi écrire une promesse qu'on sait impossible? La nuit s'étirait, longue comme une attente. Mathieu sortit enfin, cherchant son visage dans chaque reflet. La pluie avait cessé, mais le monde semblait lavé de couleurs. Un chat traversa la rue, silhouette fragile dans le halo des lampadaires. Il murmura « Yogay, reviens, Héloïse. » Même si c'est dans un rêve. « Yo » le vent lui répondit. Froid muet, le jour ne viendrait pas encore. Et s'il ne venait jamais, le vent giflait la ruelle. Les pavés brillaient d'eau. Mathieu courait. Son souffle court. Cherchant la silhouette d'Héloïse. Un taxi passa trop près, éclaboussant sa chemise. Il cria « Égoïste !» Yo, mais seul l'écho répondit. Des pas derrière lui, Camille l'avait suivi. « Yoga, arrête !»« Tu vas te perdre !» Yo hurla-t-elle. Les lampadaires clignotaient comme des signaux d'alarme. Il s'arrêta, le cœur battant. Un papier humide glissa à ses pieds, son nom écrit d'une main qu'il connaissait trop. Elle l'avait cherché, ici. Il leva les yeux, une ombre se déplaçait plus loin. Il se mit à courir de nouveau. Était-ce vraiment elle? Ils s'abritèrent dans un café désert. Le néon clignotant faiblement. L'odeur du café brûlé mêlée à la peur. Camille dit doucement
Yoga, elle t'a laissé partir. Tu dois la laisser aussi. Yo Mathieu secoua la tête. Agé, je ne peux pas. Quelque chose ne va pas. Yo, il sortit le papier. Les lettres tremblées d'Héloïse luisaient sous la lampe. Camille ferma les yeux. Elle savait que cette quête les détruirait. Le tonnerre gronda. Sur la vitre, un mot apparut, tracé par la buée, « Reviens pas ». Mathieu sentit le froid lui couper la respiration. Quelqu'un savait. Henri entra sans bruit, son manteau noir dégoulinant d'eau. Le silence se fit lourd. Mathieu se redressa. Camille recula. Et ok, tu cherches ce que tu ne devrais pas. Dit Henri, sa voix grave glacia. La lumière vacilla. Yogwa, elle t'a menti. Elle ne reviendra pas. Yo Mathieu serra les poings. Yoga, tu ne sais rien d'elle. Yo Henri sourit, mince et cruel. Je sais qu'elle m'appartient encore. Yo, les mots claquèrent comme un fouet. La peur et la colère se mêlèrent. Il posa une enveloppe sur la table, une photo. Camille blêmit. Le cliché montrait Héloïse, la main d'Henri sur son épaule. Depuis quand? La nuit s'était avancée. Il marchait près de la Seine, les réverbères reflétant des ombres d'argent. Camille dit: « Oh gars, tu ignores tout du passé d'Héloïse. Henri l'a détruite avant toi. » Yo Mathieu sentit le sol se dérober. Le vent portait l'odeur du fleuve et du mensonge. Yoguet, pourquoi ne m'a-t-elle rien dit? Yo, murmura-t-il. Camille posa sa main sur son bras. Yoguet, parce qu'aimer pour elle, c'était fuir. Yo, leurs pas résonnaient comme des secrets. Un bateau passa, lumière brève, silence après. Mathieu regarda l'eau sombre, et si elle fuyait encore? Le matin gris filtrait à travers les nuages. Mathieu se tenait sur le pont, l'enveloppe dans la main. La photo semblait le brûler. Yoguet, je dois la trouver, même si tout est faux. Yo, murmura-t-il. Camille soupira. Yoga, et s'il ne restait rien? Yo, il regarda la ville, trempée, vivante. Chaque goutte sur sa peau lui rappelait son absence. Il déchira la photo. Le vent emporta les morceaux vers la Seine. Yoga, je ne la chercherai plus. Je la suivrai. Yo, ces mots portaient la décision et la peur. Et si la vérité l'attendait de l'autre côté? Le port semblait paisible. Les mouettes criant dans un ciel clair. Mathieu avançait entre les bateaux, croyant enfin trouver un peu de calme. Un vieil homme, Luc, l'appela Hoguet. Tu cherches Héloïse, n'est-ce pas? Yo, sa voix était douce, trop douce. Mathieu hocha la tête. Luc lui montra une lettre, prétendant l'avoir trouvée sur le quai. Mais ses yeux fuyaient, ses mains tremblaient. L'encre semblait récente, l'écriture légèrement imitée. Le vent apporta une odeur d'essence et de mensonge. Mathieu sourit faiblement, conscient que la tranquillité cachait un piège. Quel genre d'aide commence par le mensonge? Ils marchaient le long du quai, le papier entre eux. Mathieu dit: Olga, elle t'a parlé, n'est-ce pas? Yo, Luc hésita. Obé, elle avait peur d'un homme ou d'elle-même. Yo, la mer frappait contre la pierre. Les mots tombaient lentement, lourds de vérité. Mathieu sentit la culpabilité l'envahir. Il avait été son refuge et sa prison. Le vieil homme posa une main sur son épaule. Yoguet. Certains reviennent, mais pas pour être trouvés. Yo, un bref sourire passa sur ses lèvres. Trop bref pour être sincère. Pourquoi parlait-il comme un complice? Dans un hangar vide, Henri attendait. Mathieu entra, surpris.
Yoga, tu suis encore les fantômes d'Héloïse. Yo, demanda Henri, un rire sec. Yoga, je cherche la vérité et pas toi. Yo, Henri s'approcha. Son ombre l'avalant presque. Yoga, elle a choisi le mensonge pour te protéger. Tu aurais fait pareil. Yo, Mathieu serra les poings Yobé. Jamais je n'aurais trahi. Yo, Henri, répliqua Yoguet. Tu te mens autant qu'elle. Yo, les mots frappèrent comme des coups. Le hangar sentait le sel et la rouille. Et si le traître n'était pas celui qu'il croyait? La porte grinça. Héloïse apparut, vivante. Ses yeux cherchaient Mathieu, puis se baissèrent. Yoga ne vient pas plus près. Oh, sa voix tremblait. Henri fit un pas et obéit. Tu lui devais la vérité. Yo, elle hocha la tête. Yoga, je lui ai tout pris pour le sauver. Yo, Mathieu cria. Eh ben, dis-moi que ce n'est pas toi. Yo, elle tendit la main sans oser le toucher. Dans sa paume, un bague brisé. Le temps se figea. Le sol parut se dérober. Henri sourit. La vérité était simple et cruelle. Elle n'était jamais partie pour lui. Le silence retomba après le tonnerre. Héloïse pleurait sans bruit. Mathieu fit un pas en arrière. Tout s'effaçait. L'amour, les mots, les rêves. Henri sortit, laissant derrière lui le vide. Elle chuchota « Aga, je voulais te protéger. Oh. » Il répondit au gars. « Tu m'as effacé. » Yo, la pluie commença à tomber à travers le toit fendu, mêlant leurs larmes à l'eau froide. Mathieu ramassa le bague, serra le métal contre sa paume. Si l'amour était un mensonge, il vivrait dedans jusqu'à s'étouffer. Puis, il partit dans la pluie, sans regard en arrière. Où finissent les promesses brisées? Le silence emplissait la maison abandonnée. La poussière flottait dans la lumière du matin comme des souvenirs suspendus. Mathieu marcha lentement, chaque pas grinçant sous la vérité qu'il fuyait. Le sol portait encore la trace d'Héloïse, une tasse brisée. Un parfum éteint. Il murmura « Yoga, tu étais donc ici tout ce temps ?» Le vent entra par la fenêtre ouverte, soulevant les papiers d'une lettre inachevée. Les mots parlaient d'un secret, d'un choix. Il comprit la trahison n'était peut-être qu'un sacrifice, et si elle avait menti pour le sauver. La lettre portait l'odeur du sel et de la pluie. En la lisant, Mathieu revit cette nuit Héloïse sur le quai, Henri à quelques mètres, leur voix perdue dans le vent. « Oguet, tu n'as pas le choix, disait Henri. Elle pleurait, mais souriait. « Et Oga, s'il apprend, il mourra, murmura-t-elle. Le présent se mêla au passé, les sons, les larmes, les éclats de lumière. Mathieu la revoyait partir non par trahison mais par peur. La vérité se glissait entre les lignes. Elle s'était vendue pour le protéger. Mathieu retrouva Henri au bord du fleuve. Le ciel pesait gris et lourd. « Et au guet, pourquoi elle ?» Yo, demanda-t-il. Henri resta calme. Diougué, parce qu'elle m'a supplié de te laisser vivre. Yo, les mots tombèrent, net. Le cœur de Mathieu battait dans ses tempes, il voulut frapper, mais resta immobile. L'eau coulait, lente, froide. Yo, elle t'a tout donné, même ton ignorance. Yo, un silence. Puis Henri ajouta « Aga, tu cherches un coupable, mais c'est elle qui t'a sauvé. » Yo, la colère se dissout en vertige. La vérité était un fardeau plus lourd que la haine. Henri regardait l'eau. « Yoga, tu crois que j'étais le monstre, mais j'ai seulement obéi. » Yo, sa voix était douce, presque lasse. Mathieu répondit « Obéir à quoi ?» Yo, Henri sourit, aida à l'ordre qu'elle a donné. Yo, il sortit un petit enregistreur, pressa play la voix d'Héloïse Yoga. « S'il revient, arrête-le. » Le son brisa l'air comme un cri.
Henri rangea l'appareil. Toujours. Yo Mathieu recula, vacillant. L'eau reflétait deux ombres confondues. Le mal n'avait pas de visage, seulement des choix. La nuit tomba doucement sur la ville. Mathieu marchait seul, les mots d'Henri résonnant encore. Chaque pas pesait, mais une clarté naissait en lui. Diogé, elle m'a menti. Oui. Mais pour aimer autrement. Yo, il sentit la douleur se transformer en force. Les lampadaires projetaient sa silhouette dans l'eau, double fragile. Le vent portait un parfum lointain, celui d'Héloïse. Il releva la tête, le regard tourné vers l'est. La vérité n'était pas une fin. C'était le commencement de ce qu'il devait faire. Le vent hurlait sur le quai désert. Mathieu avançait, le visage coupé par la pluie. Chaque pas sonnait comme un compte à rebours. Les lampadaires clignotaient, la lumière blessant la nuit. Son souffle était court, régulier comme une arme chargée. Au loin, la silhouette d'Henri l'attendait, immobile. L'air vibrait d'une tension électrique. Il murmura à Yogué, « C'est ici que tout finit. » Yo, le fleuve grondait comme un témoin. L'odeur du métal et de la peur se mêlait. Henri leva lentement la tête. Le silence devint insoutenable. Le choc n'avait plus qu'un pas à franchir. Leurs voix se heurtèrent avant leur corps. Henri cria « Que bête, tu crois connaître l'amour? Tu n'as connu que ta peur. » Yo, Mathieu répondit à Aubé « Et toi? Tu l'as vendu. » Yo, la pluie tombait plus fort, martelant le bois. Les mots coupaient plus que les poings. Henri frappa, mais Mathieu esquiva haletant. Chaque souffle devenait un cri de vérité. Héloïse apparut au loin, ses cheveux collés par la tempête. « Joe a arrêté !» Yo hurla-t-elle. Le tonnerre répondit à sa voix. Le combat ne cherchait plus à vaincre, mais à comprendre. Une détonation brisa la pluie. Camille surgit, tirant Mathieu en arrière. Le coup d'Henri effleura sa tempe. Elle tomba, son cri perdu dans le vent. Mathieu la rattrapa, ses mains couvertes d'eau et de sang. « Yoga, non, pas toi. » Yeah. Elle sourit faiblement. Yogué, protège-la. Yo, son regard se vida lentement. Le monde sembla s'arrêter. Même la pluie hésita. Henri recula, choqué par ce qu'il avait provoqué. Mathieu ferma les yeux, sentant le cœur de Camille s'éteindre. Chaque vérité demande un prix, et celui-ci avait un visage. Mathieu se releva lentement. L'eau ruisselait sur son visage mêlé de larmes. Henri resta figé, la peur dans le regard. « Yoga, tu l'as tué 2 fois, une fois par mensonge, une fois par lâcheté. » Yo, sa voix tremblait mais ne faiblissait pas. Le ciel s'ouvrit. Un éclair illumina leurs ombres. Mathieu saisit le revolver tombé au sol. Silence. Le fleuve grondait, impatient. Henri murmura Yoga. « Fais-le, libère-toi. » Jo Mathieu ferma les yeux. Le coup partit. L'écho se perdit dans la pluie. Le jour n'arriverait pas encore. La pluie cessait enfin. Mathieu tomba à genoux, les mains vides. Henri gisait, le regard ouvert vers le ciel gris. Héloïse s'approcha lentement, son visage lavé par les larmes et l'orage. Elle posa la main sur son épaule. Aucun mot. Le fleuve reprenait son calme. Les mouettes revenaient, criant sur les eaux froides. Mathieu murmura « Yobé, c'est fini !»« Yo !» elle répondit. « Obé, non, c'est commencé !» Yo, le soleil perça timidement à travers les nuages, éclairant la bague qu'il tenait encore. Elle avait promis de revenir. Et cette fois, c'était vrai. Le jour se leva sans bruit. Le quai n'était plus qu'un miroir d'eau et de silence. La pluie avait lavé le sang et les cris. Mathieu restait immobile,
les yeux fixés sur le fleuve tranquille. Le vent portait l'odeur du sel, douce, presque pure. Les mouettes tournaient lentement, comme des souvenirs qui hésitent à partir. Héloïse se tenait derrière lui. Sans parler, leurs ombres se touchaient sans se rejoindre. Il murmura Yoga. « On a tout perdu. » Yo, elle répondit à peine « ouais ». « Non, on a survécu. Yo ?» Le silence s'étira, fragile. Tout ce qui restait, c'était le calme après la faim. Dans la petite chambre où ils s'étaient réfugiés, la lumière filtrait à travers les volets. Mathieu observait la bague dans sa main, celle que Camille avait touchée avant de mourir. Il ferma les yeux, son rire résonnait encore, puis s'effaçait. « Yoga, j'aurais dû la sauver, Yo », murmura-t-il. Héloïse posa sa main sur la sienne. « Yoga, elle t'a sauvé, toi !» Yo, leurs voix se perdirent dans le souffle du matin. Une larme tomba sur la bague, formant un éclat minuscule de lumière. Il la serra contre son cœur. La mémoire ne pesait plus, elle guidait. La nuit revint plus douce. Mathieu rêva de Camille. Elle marchait vers lui sur un quai de lumière, sans blessure, sans peur. « Yoga, tu vois. » « Tu continues. Dit-elle en souriant. Il voulut la retenir, mais sa main traversa la sienne. Le vent portait sa voix comme une chanson ancienne. Yoga, pardonne-toi. Yo, à son réveil, la chambre était vide, mais le parfum du jasmin flottait encore. Il comprit que le pardon n'était pas un mot, mais une présence. Les morts partent, mais la paix reste, quand on les laisse vivre en soi. Sous le vieux pont, Henri avait laissé un carnet. Mathieu l'ouvrit, hésitant. Les pages humides portaient une écriture tremblée. « Yoga, si tu lis ceci, c'est que la vérité t'a brisé. Mais, souviens-toi, personne ne ment sans raison. » Le ton était calme, presque paternel. Il sentit une étrange paix. Le bruit du fleuve couvrait sa lecture. Henri n'était plus un ennemi, juste un homme perdu entre le devoir et l'amour. Mathieu referma le carnet, le glissa dans sa poche. Certains pardons ne se disent pas, ils se portent. Le soleil descendait lentement. Héloïse regardait l'horizon, les yeux calmes. Mathieu dit à Ouga, « Que va-t-on faire maintenant ?» Yo, elle répondit, « Ouga vivre. » Sans attendre le jour. Yo, ils marchèrent ensemble sur le quai, leurs pas effaçant les traces anciennes. Le vent portait la promesse du large. Le fleuve reflétait le ciel clair, comme une seconde chance. Mathieu s'arrêta, inspira profondément, il sourit. Le passé ne revenait pas, mais il s'était enfin apaisé. Le monde semblait recommencer, une respiration après la tempête. Le matin se leva sans promesse. La ville respirait lentement, lavée par la veille. Les toits fumaient encore d'humidité. Mathieu ouvrit les yeux, le corps lourd, mais l'âme calme. La chambre baignait dans une lumière dorée, fragile, comme un adieu. Héloïse dormait près de lui, sa main posée sur son cœur. Le temps semblait suspendu. Il pensa à Camille, à Henri, à tout ce que la pluie avait effacé. Et Yoga, était-ce nécessaire? Yo, se demanda-t-il. La réponse ne vint pas. Seul le souffle du vent caressait les rideaux. La paix avait le goût d'un souvenir. Il marchait dans la rue déserte, le sol encore humide. Les volets s'ouvraient lentement, comme des yeux qu'on rouvre après un rêve trop long. Mathieu tenait la bague dans sa paume. Il la jeta doucement dans le fleuve. Yoga, qu'elle repose elle aussi. Yo, Héloïse serra sa main. Le soleil se refléta sur l'eau, créant 1000 éclats. Ils restèrent là, sans mots. Le bruit du monde renaissait.
Des rires lointains, des pas, des cloches. Tout recommençait, mais plus rien ne serait pareil. Une brise souleva une feuille échappée d'un carnet, une lettre signée Joba, Camille, Yo. Sa voix résonna dans leur mémoire. Yoguet, l'amour n'est pas ce qu'on garde, mais ce qu'on laisse partir. Yo Mathieu ferma les yeux, l'écoutant comme une prière. Héloïse murmura yoga. Elle savait déjà. Yo, les mots semblaient flotter dans l'air, légers, infinis. Le temps s'arrêta une seconde. Le fleuve refléta le ciel. Tout ce qu'ils avaient perdu revenait autrement sous forme de lumière. Des semaines passèrent. Les fleurs repoussaient sur le quai. Des enfants jouaient là où le sang avait coulé. Mathieu s'assit sur un banc, regardant la vie reprendre sa danse. Héloïse dessinait dans un carnet, ses doigts tachés de graphite. Il lui demanda « Ogé, tu crois qu'il nous voit ?» Yo, elle répondit à Obé. « Non, mais ils nous sentent. » Yo, il sourit, un sourire vrai, sain. Le fleuve brillait sous le soleil. Le monde n'avait pas changé. C'étaient eux qui voyaient autrement. Au crépuscule, ils revinrent au même quai. Le ciel prenait la couleur du cuivre et du souvenir. Héloïse murmura Yoguet. « Tu crois qu'on peut aimer 2 fois ?» Yo Mathieu répondit Taga. « On n'aime qu'une fois, mais éternellement. » Yo, le vent se leva, emportant leur voix vers l'eau. Ils se serrèrent, silencieux. La première étoile apparut. Elle avait promis de revenir, mais jamais le jour. Elle était revenue la nuit, dans la lumière qu'ils portaient désormais.